Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arjupontha. Howraghat along non malom arve kejang kethe pen ajok langroi adung kedo ahem lang kepon. Howraghat ahavar along ta non malom arve kejang pen lang kethe-o ajok thelang arni Howraghat lapen Hojai ahoi aget adolong arai kedo akulat langroi lang kethe-o pen ajok kulat ahem lang ponpidet. Monit atum ke thang thelang setame kulat ahormu hortar amokha abangke kanohok pon dolo pusi pachini pon. Rat atum pen kethan pon ateng pulote Assam Mala atovar kaselam pon arlo kehutang adim along ring kipi kijum apot athe aphrang penta dolong ke kedotanglo setame non Assam Mala atovar kaselam asai kesa-oi pensi lapuson kephonanglo. Lasi lahai ahem kahenodun atum aphan sorkar pen akerap pivek nangji pusi kesung kephovek atum pen choningri pon. কি হৈছিলে ঘটনাটো? ঘটনাটো চাওক, আছাম মালাৰ যিটো কাম আহিছে আমাৰ ইয়াত, হয়। ৰাস্তা বনাই আছে, ব্ৰিজটো অলৰেডি আছেই। হয়। সিহঁতে কি আছাম মালাৰ বিপুল নাথে কি কৰিছে, তলত পুৰা নদীৰ ওপৰত বেঠা দিছে। তলত ৰিঙো দিয়া নাই। মাত্ৰ দুটা দুটা ৰিং দিছে আজি, যাৰ কাৰণে ইমান ডাঙৰ ক্ষতিগ্ৰস্ত হৈছে এই দেৱস্থানবাসী ৰাইজসকল। কম, বহুত মানুহৰ ঘৰ ভাঙিছে, কিছুমান মানুহৰতো ঘৰ বাৰী ভাঙি অৱস্থা নাই। এইবিলাকৰ ক্ষতিপূৰণ চৰকাৰে দিব নে বিপুল নাথে দিব, এই কথাটো আমাক জনালে বেছি ভাল হয়। কিবা মানুহ কিবা হৈছে নেকি? নাই, মানুহ একো এতিয়ালৈকে হোৱা নাই, কিন্তু পৰিস্থিতি ভয়াৱহ। ৰাতি যদি আৰু পানী বাঢ়ে, আৰু বেয়া পৰিস্থিতিলৈ যাব বুলি আমি আশংকা কৰিছোঁ। ঘটনাত হয়। এই অসম মালা যোনে কাম কৰে, তেওঁৰ কোনোবা মানুহ হৈছে নেকি? টোটেলি আছাম মালাৰ মানুহ দায়বদ্ধ। টোটেলি সিহঁতি লাইবিলিটি, সিহঁতি এজন মানুহ অহা নাই। ৰাতিপুৱাৰ পৰা আমি চিঞৰি আছো যে ফকলেন আনক, ভেটাটো ভাঙক, পানী উঠি আছে। যিটো ডেম এৰিছে কাৰ্বি আংলঙত, ডেম এৰাৰ পিছত পানী পুৰা এইফালেদি অহা ষ্টাৰ্ট কৰিছে। এজন মানুহ অহা নাই। লাষ্ট টাইমত পুলিচ অহাৰ পিছতে আহি পেলাই নালাটো যিহেতু আজি দুদিন আগৰ পৰা চৰকাৰে লগতে, মানে, প্ৰশাসনে নটিচ দি আছিল যে প্ৰচণ্ড বৃষ্টিপাতৰ লগতে বতাহ ধুমুহা হোৱা কথা আছিল। হয়। তাৰপিছত তেওঁলোকে কোনো ধৰণৰ ষ্টেপ নল'লে? নাই, নাই, কোনো ষ্টেপ লোৱা নাই। হয়। কি ক'ব আপোনালোকে এই ক্ষেত্ৰত? কি ক'ম, চব পুৰা চৰকাৰে সিহঁতৰ ওপৰত কি কৰে কৰক। হয়। কাৰণ টোটেল লাইবিলিটি আছাম মালাৰ পুৰা যিসকল আছে দায়িত্বত, তেখেতসকল পুৰা লাইবিলিটি হয়, লাইবিলিটিত আছে। ঠিক আছে। হাওৰাঘাটৰ যি যমুনা নদী আছিল, সেই যমুনা নদীৰ মাজত, বুকুত এটা কোম্পানীয়ে কাম কৰি আছিল। সেই কোম্পানীটোৰ গাফিলতিৰ কাৰণে আজি এটা ঘৰ ভাঙি ছিঙি চুৰমাৰ হৈ গ'ল। আৰু সেই কোম্পানীটোৱে যাতে অতি শীঘ্ৰে আমাৰ দলং আৰু ৰাস্তা যাতে সোনকালে বনাই দিয়ে, সেইটোৱে আমাৰ দাবী। মানে তেওঁলোকে দলং নিৰ্মাণৰ কাৰণে নদীত বান্ধ দিছিলে? হয়, হয়, দলং নিৰ্মাণৰ কাৰণে সৰু সৰু কালভাৰ আনি তেওঁলোকে বান্ধ দিছিলে। সেই বান্ধৰ ফলতে আজি সোঁতৰ পৰিমাণটো বাঢ়ি গ'ল। তাৰ ফলতে আজি এটা ঘৰ ভাঙি চুৰমাৰ হ'ল। ইমান দিনে যমুনা নৈত পানী নাছিলে কিন্তু। হয়, হয়, হয়। এই বান্ধটো দিয়াৰ পিছতে মানে পানীবোৰ যাব নোৱাৰাৰ কাৰণে, বৰষুণত পানীবোৰ যাব নোৱাৰাৰ কাৰণে সোঁতটো বাঢ়ি এই ঘৰটো ভাঙি যিহেতু আজি কেইদিনমানৰ পৰা চৰকাৰে বা প্ৰশাসনে কৈ আছিল যে প্ৰবল বৃষ্টিপাত হোৱাৰ আশংকা আছে বা ধুমুহা আশংকা আছিল। ইয়াৰ স্বত্বেও কিন্তু কোম্পানীয়ে নিজা ব্যৱস্থা গ্ৰহণ নকৰিলে, কি ক'ব? এইটোৱে, কোম্পানীটোৱে একেবাৰে গাফিলতি কৰিছে। তেওঁলোকে নিজাববীয়াকে যি মন সেইটোকে কৰি আছে। তাৰ ওপৰত যাতে তদন্ত হয়, ইনকুৱাৰী হয়। Sangti Hidi Press Club Office hem kimi kangpupon. Lasonsi Sangti Hidi ahavar lapen Karbi Anglong arat aphan isi birta keme Balipathar mate Sangti Hidi ahithi along ta Aru achiklo niphai 28 arni Sangti Hidi Press Club asai hem kimi ingpuponlo. Lasonsi la 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Balipathar mate Sangti Hidi ahithi along Aru achiklo niphai 28 arni Sangti Hidi Press Club asai hem kimi ingpuponlo. Bangso amei along alohi aman pen kachetongdun District Press Club President Digonto Teron lapen District Press Club Working President Danielson Bey alanglitum chetongdunlo. Lapen District Press Club a President arideng pensi bangso asai hem kimi ingpuponlo. Lapen kedamtang Arkoi achiklo niphai 11 arni Sangti Hidi Press Club pu sengponlo. Bonta bangso a Press Club kepathirji aphan kemesen asai hem kavedet ajok non Aru achiklo niphai 28 arnisi rat athengno abangke Sangti Hidi Press Club pu amen paklangponlo. Lapen labangso Sangti Hidi Press Club along karjap thepen kejaponji atum lake President Jotno Sing Bey, VP Diniram Rongpi, General Secretary Indroni Ronghang, Assistant Secretary Dhoniram Rongphar, Financial Secretary Irai Rongpi, Financial Assistant Wilson Teron, Office Secretary Hemphu Ingti, Assistant Dhorom Terang, Organizing Secretary Arun Taro, Assistant Mohiram Teron, Publicity, David Kramsa, Assistant, Samson Teron, Sports Secretary, Biren Singh Teron, Assistant, Porno Hanse, Advisor, Lokhiram Rongpi, Advisor, Moheswar Bey, Advisor, Prodip Rongpi, Member, Benjamin Rongphar alanglitumsi Press Club pathirponpo. Lapen kopi athesi Press Club kesengpon nangkok ma pulote, pherangke do-an sitame epengvet kedo kalidet ajok birta keripdun, birta kepangrum akasiksak dokok. Anparta bidi sore kachipipon lapen kesungdet ahut kacherap kaseroi lapen rat akesung, rat akenangsot ahut apor ateng pen kepaledun thekji aphansi bangso Press Club sengpon nangkoklo. Lapen non kangpupon asai hem kimi abangke ning keme pen Prodip Rongpi sorkari gaonbura sitame rapdunlo. Lapen kaiketa bangso Press Club kacherok tok pen lapen ke-un an pen birta ahokpet abirta kepangrumponji aphansi sengponlo. Laso Press Club along a channel amen lake Karbi Anglong TV9 News, Karbi News Live 24x7, DY365, News 18, Public TV Karbi Anglong, Enipei News 24x7, Karbi Anglong 24x7 News, News India, News 24 Karbi Anglong, Birta Live, Sampre Kimi, lapen labangso amei along arvi kejang-o ajok ongdung abangphu atum chetongdun un-edetlo pusi birta pachinipon. To aphrangsi kardom, nelitum pini Sangti Hidi Press Club kangpu arni nelitum dak kadokave klemrappet akorte atum pen dak ke-ongdung a channel do, nelitum dak channel sirkep do, lasi nelitum chingrumpet pen ladak Sangti Hidi ahithi along nelitum ingpulo, lasi labangso a Press Club along Karbi Anglong arat atum aphan nelitum pachinilo, nelitum un-an ke nelitum ta bor-iponpo, ke-ongdung awareness nelitum a Press Club hoi pen dengponji, lapen education awareness pen danglok, lapen anti drugs awareness, lapen nelitum kenangsot kenangsot itum hamphang along nelitum bor-iponji. Lasi nelitum labangso a Press Club kangpucheng arni ke Arkoi achiklo si nelitum kangpu, 12/1/2024 achiklo si nelitum kangpucheng. Sitame nelitum halabangso arni ke nelitum social media kethan thedetlo. Athe nelitum akimi langmat, lasi pini nelitum labangso a Press Club kangpulo, ajatlo pu pen nelitum pachetonsi nelitum media hoi mate kadokave Karbi rat atum aphan nelitum pachinilo, lasi labangso a Press Club pen ajok nelitum keklem kedam kemeji aphan nanglitum rat aso atum nelitum aphan hejimya pintha, kardom. Non malom arnisi nini Assam angkang tomon chartek mate Rimal pu atomon kethe lapen arve kejang chimit mepen pen ajok Dima Hasao District adem lang kelo plot ajok rat hangjo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Kopili alangroi along lang kethe parpik ajok Das Basti arat kaningri. Non malom ahavar havar tomon charting mate Rimal kethe parpik pen ajok lapen arve kejang chimit mepen pen ajok Kopili alangroi lang kethe. Sonsi Umrangso Khandong adem pen lang ketho ajok Kopili alangroi lang kethe ajok Kheroni Police atum pen rat aphan kedo kethak kachereji aphan kepachinipon. Bangso alang Kopili aroi Hojai lutponchok. Lasi Kopili alangroi akung kedo arat atum aphan police atum pen kedo kachereji aphan pachinipon. Lapu Kheroni Das Basti arong along lang kanglum ajok Das Basti arat atum kaningri. Aningkan ningkanlo sorkar aphan kachiningri longle kapangraireji aphan langroi akung harlong nangtengpi nangji pusitame thangnat ta nangklempipe pusi don thomphli arat atum alongle ke Kopili alangroi si pondetlo pusi nangpachinidun. Lapen lang kanglum arat atum non amat ke Das Basti LP School alongsi chepachonglo sitame MAC Pawan Kumar ke kelangdamji aphan aning hanghe pusi nangpachinidun. টোপনি নালাগে। এই ব্ৰিজৰ খুঁটিয়ে হু কৰি শব্দ মাৰি থাকে যে, ডৰ লাগি যায় মনৰে। কি কৰিম এতিয়া আৰু, থাকিব লাগিব। নদীৰ পানীটো বাঢ়ি আছে চাগে? নাই, এতিয়াতো বাঢ়ি আছে না কমি আছে, এইটো গম পোৱা নাই। গম পোৱা নাই। কিন্তু বৰষুণ দিলে আকৌ বাঢ়িবই এনেও। বাঢ়িব পাৰে। বৰষুণ দিলে বাঢ়িব। যিহেতু এতিয়া দেখা পাইছো গৰাখহনীয়া হৈ আছে। হৈ আছে। ইয়াত কিবা গভৰ্ণমেণ্টে কিবা সহায় কিবা এটা কৰিছিলে নেকি? নাই, একো কৰা নাই। এতিয়া এই কি ভিটা দিব কৈ কিনি গুচি গৈছে। দিয়া নাই এতিয়ালৈকে। কিমান দিন হ'ল এইটো? এইটো বেছি দিন হ'ল, ফটোটো মাৰি কিনি লৈ গৈছে তাৰ পৰা। এতিয়ালৈকে দিয়া নাই। এখন গাঁৱৰ নামটো কি আছিলে? খেৰণি দাস। খেৰণি দাস বস্তি। ৰাতি থকাৰ কাৰণে বহুত ভয় হৈছে ন তোমালোকৰ? এটা স্কুল আছে, স্কুলত থাকি যাওঁ আমি। ৰাতি? এইটো নিচতে মানুহ আৰু আছে। সেইকেইটা আহি যায় স্কুল। যিহেতু দেখা পাইছোঁ, কেইটামান ঘৰটো ডুবি আছে তাতে, এইফালে দেখা পাইছোঁ। এইটো মানুহকেইটা আহি যায় ওপৰত। নিচতেতো চব ডুবি যায়। ওপৰত আহি যায়। সেইটোৱে। Dhoniram Tokbi, Lokhimon adovan kurupo kedo ahem tomon ponrai. Nilip Lakhaing kor apho keparlo, apar Tarapung Dhoniram Tokbi, Lokhimon adovan along kurupo kedo ahem arni phai ingkoi ra nerkep arni tomon arve kethe parpik ajok tomon ponrailo. Lapen bangso ahem arlo ke-ongdung ason kanahokdun dolo. Lapen kaike kepathe angji aphan pura solar sitame do, bonta tomon kethe ahut, hem kiru ahut thengponrailo. Lasi non Dhoniram Tokbi, Lokhimon adovan pen rat kedo-an pen kachiningri pon ke ning kemenei abangphu Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan nangrapvek tha pusi chiningri pon. Dolamara pen Dorsing Tokbi, Karbi Anglong News.